Fáilte rómhaiste go bhfuil Leabharlann Pobal Ghaoth Dobhair an ort agus muid ag ceiliúradh oíche chultúire. Tá muid ag seáilú an leabhar an dárne a grant an leabhar góla an talann an seo an ort agus dhéanaí an tír ar a stáit Peata Cópa Gálaithe an seáilú dúin rudach níos moille. Chomh maith leis sin bé Mógarbhach flin mo Gheilabhríte ag léabh d'aon as an leabhar agus ba mhéna léabh ceanta na scéaltaí is a leabhar fásta. Ba ceála an fásta, ba ama nníarisce ag ceál cúi an alain, agus ba éon Mógarbha ag bhuailiú písaí ceáil dún fásta. Tá Taispeántas ealaíona in seán sa Leabharlann a cártail sa leabhar, agus ba muid ag taispeán písaí don ealaíon sin mar fáirt an cléir fásta. Báidle mo bhí a gur nuil de Máirín a sucht an cur dú agra na dá den leabhar seo faoi ghola a sheolú go hoifigiúil. Smaoinim sa arás go dtí 2008 nuair a bhí curú agam an céad agran a láinseal an seo san acadamh ag an tam sin. Agus teispin sé sin an rathairt a bhí ar an céad leabhar go róthairthaí an agra na dá a láinseal go hoifigiúil an leis. Agus a nóí sé ansin an leabhar seo an scéal faoi ealain ghabhla a maith chásta gur an ealain seo agus sead luchair san airige agus ansin an leabhar dúin gaithil a rud faoi muintir ghabhla thar na blianta. Suas go dtí 1961 a dúspára nuair a dreideadh an scáilteach an tam sin agus nuair a bhí 43 daoine ina chónaí an ghabhla agus an bhliain de réir an déan arbh 1966 ní raibh duine ar bithéir a thar nóí is deas an rud é ghabhil daoine arás in éis agus ghabhil daoine go isteas amach aithne le lá ghabhil ina oiread sin cultúrtha ag ghabhil ar staycations go dtí gur na nál ag ghabhil isteachan sin ar fáil lá nó an fiú copla lá. Nóia tamid an is san ré uair, but ag léamh an leabhar bhí Lidl agus Aldi ag ghabhla sna blianta sin nuair a bhí Mickey a Cóp agus chuí fríla go isteach le siopa aithna le seachtain agus chuir seirbhísí ar fáil dá muintir na nillin. Is féidir a rá gur ag muintir ghabhla an nillin sa bhliain 1961 agus chuir sé fua hías an caitín agus áitín eile. Is féidir rá go mbeidh nár ag ghabhla na daoine sin a riamh. Agus is maith an rud go bhfuil an éise atá in éis ag déanú ceangal idir na daoine bhíon na blianta fada chun agus an na gluanta a letá le teacht. Is ábhar fíorthábhachtas tá san leabhar seo agus mólam Máirín go mór isocht an agran a dá áilseú na pictearnar galanta atá san leabhar sin agus teismint ansin sé go leor dúin faoin daoine a bhí annach an tam sin agus ansin sé dúin faoi saol agus saothair muintir ghabhla thar na blianta. Agus ar nóia tá sé de privilege agam arís chun an leabhar seo ghabhla an talann a sheolú go hoifigiúil. Kids learn le shanalan in their haime mahi. Kids learn le shlubane an roke san shliau. Kids learn le shlubarch porti genius portu. Kids learn it's one lad gabuan. Emery jagu hui ma gajin bale hia. La dona ma hile bahas kuravis. De juan branu arin germa.
Espaven me kangaye na gruame mahi. E karigan afren tranone jerdi. Dagi me haig maye antenya. An arbuesti lechile anola ag sugru agus ag imirt gobia agus vi tu I da honi bel darish nur a vug mid amago cheer more vi tu roam I skal diabaga an le a huar me on gen shidwur agus va hu a har me mo hakel nur a vi mishe ik amart hri na vi bostu na bonish na taru na gradien vij tu go more a vi da om heart around heel sha I guess deg tu mij ik chelu na nyar jore salcha Vi mwajin vrean an mwajin yud a jayu mi luna sa vliain lydig siasgus a se. Vi lwnya ba gichig se diw yn as, sy yna arig a rwyd ba claba. Yn ymwyr an ffon arm siri. Yn holym an eil rin y hihe. Gys bada me gorni na jachwn leis ag a jo. A cahe sian a chola gia me. Fi'n tia len dini, gys fi stili grisha. Yr ymwysi mwys mwy labu mwyr ba chart. Robert and the course in the Hulam and Darris, it's my labby law. In ye grim breakfast, Jemma Wahayaram Ara Hort and the Hanwe. In Russian Dali Yenu, Magadog Johnny Tom and Bushtai, it's my Hlohoi. Lish and Wawee, and Warov Rack, Kasanbara, and Leravere. I guess Nido Fakinish, and Yassel, Couple of Kark, Ye Lohan, I guess Bardle. Ní rosag am hen gydjevig tarlu, mar na rinsa nini gheddu, ag am enni gael ar skal uur ar maajin da lŵn, mar gydrydiw skal tsaganya, ag ysgar vegan dan weistra zimmart. Fi'n jeda pakal jig ma wahai la copal lae, ag ysgo yw an tronca môr don sa gair ar gudart yn y cair y môya yn y sihiw ma wahai wôr y gwni yn tí gosdynyf. Fi'n asal ag ysgo gair yn nisig sy'n sys gyport o chrynny rin na maanya, Gidina wet sea, na lee sita. Rinina caution is the hanshin,
agus há sin cíniu. Bhí me sé cíniu fásta a níl sacm sa gotíí. Chhoi ma wahéis sa scahéir na manseach agus hí sir an chlá. Chlá hór lia ar hiwer na manseach a ru réirgar an eile na ligúéhe. Bhí sin sin tamil fada a ní lici dúsa alsú a seci. Hannig sin nuas a né tamil dada agus dúirt. Seo bháil Rahamid chun bálí le chuidú dé. Agus hiúil sí maith daras agus ní raibh sí ráis ní bó. Hiúil mar éan eileann síos go dín chéilin éitir ó baid a teilí Nancy ag fanart le méid a thuairt amaga tír mór. Bhí an baid lein agus coi amuise mi hir an tronc a bhór don a bhí hir an déí. Bhí moncal Eddie Jimmy Maximiar an inil na cósin Hughie hiú di hílo rorti ar an stiúi agus gíl Johnny vici ruai o dónan na rópi agus deg ma dinja góla an bála an a rogu agus a tógu maid agus hoc ma dyrnei ar híl úr. Teisib ma se eman írishke agus sa oeran da maha chain sa ar asko gidor. Báil an buíhas a thuirt a copla duine a rúbun teacú leis an níhe nort. Ar dús báid an falsíharí an leor caisgéim, poetricus na dígas a Wach Fergus, na Clodderi, John Swift Press, Stuart agus Eolian. An leor lan an seo a thug coiú dú hart agus seolú a leoi a dhéanú an seo nort, Dennis agus Anne.
agus ealaíona an Ghaeltacht thug tacaí ar don Eolain de fata cópa galaithe ar an seolú ar an chead agrann don Eolain agus tá mé tá buíod agus an eisiú ráis agus go dtéann sé seolú ar a dar agrann don Eolain fásta agus tá mé garbhach ba cén flin mo gile víte a léi dé.